100 godina me nije bilo. Napokon je stigao transponder, pored ovih ostalih mojih dragulija i tako dalje, ali da vidimo kako ćemo smjestiti, ugraditi ovako divan, ozbiljan uređaj na naš paramotor. A eto i da se pozabavimo i s tim, da vidimo, doživimo da smo i na paramotor namontirali transponder. Ok, i polijećemo. Pošto smo oslobodili strukturu cage-a, sada da vidimo gdje bi mogli postaviti ovako jedan kompleksan uređaj, a da se on ne trese, ne ošteti vibracijama i tako dalje. Dakle, transponder sadrži, odnosno za njega je potrebno napajanje od, čini mi se, 9 do 30 volti. Imamo antenu koja je došla sa njim i glavu, dakle komandnu tablu malu koju moramo negdje postaviti, koja bi bila pri ruci u svako doba. Evo ga, nosač sam stavio ovdje uz dodatnu izolaciju iza. Samo će se ubaci, škljocne se i... Nema da se žališ. Nema da se žališ. Ono što me najviše do sad zbunjivalo, odnosno mučilo, je kako da namontiramo antenu. Antena je najvažniji dio u radiotehnici. S obzirom da je ovdje riječ o lambda četvrtinskoj anteni i da ona mora imati svoj takozvani kontrateg, morat ćemo napraviti nešto ovako. Došao sam na tu ideju. Umjesto onog klasičnog diska koji su preporučili, mislim da je ovo najbolje rješenje, jer da koaksijalni kabel ulazi od ozdo fino, ovo samo zavarimo ovdje uz konstrukciju neke od šipki tamo, cage-u, prečvrstimo i imat ćemo apsolutno jedan kompletan fin dipol. Još samo da se ispolira. S obzirom da uz Bread Air Conception, kada kupite motor s električnim startom, dobijate ovu azbestnu, finu, malu vrećicu, da tako nazovem, za bateriju. Onda sam odlučio da iskoristim još jednu ovu bateriju i naručio vrećicu za isto. Fiksirat ćemo to uz pomoć ovih vezica, to mi se pokazalo nekako najstabilnije i najotpornije na vibraciju. Ja bih samo malo uz pomoć lemilice ovdje izbušio dvije rupice i na taj način zapekao materijal da se dalje ne raspada ili tako nešto. To je tu veoma bitan dio svega, znači bez toga ne možete funkcionišati. Ok, evo mali demo kako je flash urađen. Uglavnom upotrebljen je Arduino Nano. Kod mogu staviti na internet da ga skinete. Impulsi su po 50 milisekundi, sa čekanje 50 milisekundi, i upotrebljeni su od automobila LED elementi za kratka, odnosno duga svjetla. Ovo ovdje je mali stabilizator napona kojeg sam stavio na 12 volti izlaza i koji ujedno napaja i ovaj potrošač ovamo, odnosno LED traki. Tu je ispod jedan MOSFET. Naravno napon je 22 volta zato što moja baterija će da ima, odnosno ima već 22. Inženjeru, šta si to uradio? Evo susjed kosi travu, pa morat ću malo da višem. Uglavnom evo, namontirali smo sve što treba. Transponder, elektronika za flasher, trenutno isključena. Blok litijum polimerskih baterija za telekomunikacije, odnosno transponder i flasher. Drugi blok baterija za električno paljenje, odnosno startovanje motora. Transponder je aktivan i komunicira sa
ATC-om. Malo prije sam ih zvao. Potvrdili su mi da sam na radaru. Antena je tu, rezonantni dipol, stara škola, to je to. Dodatak GPS antene za ADSB sistem. Ovo je sad trenutno ovako samo postavljeno radi testiranja, pa ću morat naći neki modus da to fiksiram trajno negdje. Testiranje u toku. Baterija posle sat vremena rada pokazuje ama ni 1%, 2% možda da je opala. I to je sve. Transponder i dalje transpondira, komunicira sa radarom. Imamo jako zanemarljivo grijanje, skoro pa neprimjetno, tako da ipak je ovdje 5 lampi LED s jedne strane i 5 s druge, tako da ipak svaka je po 20 W, 10 komada, ipak je to impuls od 200 W.